Kaya karoon kaputangon, invite na to. Balang kalayo sa Ginoo. Hallelujah. Yes, Lord. Praise you. Dalaygon ka, Diyos. May susama sa imong Ginoo. Punang kining lugar, Lord, sa imong banal na Espiritu. Hallelujah. Hallelujah. Yes, oh God.
So God. Yeso, daghang salamat Ginoo mong Dios nga buhi kagagahom. Muway susama. Daghang salamat o Dios sa higayon nga imo kaming ginamit, gigamit kang buntaga Lord God. Bisan pa man ang namin mga sakit Lord God, di kami unang Lord sa pagdayeg nimo. Kay morning ang imong gisulti sa imong pulong ganihata mo gibasa sa Psalms 67. Dayon ang Ginoo, way laing dayon kundi ikaw lamang o Dios. Kaya o Dios, our Abba Father, daghang salamat sa adlaw na ni Lord God nga nabang-o na po Lord, natagan ni mo may bagong kusog o Lord God, nagdilaang sa imong presensya, sa imong banal na kalayo o Lord God. Ginaampo namin o Diyos na Lord, it will spread Lord God sa mga tao nga among mga makamit Lord God, na Lord God makita gid nila ang gahom ni Kristo sa among kinabuhi. Hallelujah. Nga Lord God, imo kining gamiton ng mga lawas kini Lord God nga makagani pa og daghan pa Lord, nga mapuno kining iglesia Lord God sa imong mga anak Lord na nawala Lord God sa atong the lost sheep Lord. Hallelujah. Kini among pag-ampo karong buntaga Lord, nga makaplagan na po namo sila